se weiter Anybody else? Hindi ba masawi ba kung may roka ko at ikaputusan nakakuha.
Ja. Ja. Kudu lungai. Dia aku ai tinggi ya papa. Mai fai Kudu ia dia. Kudu ia dia. Ah, Yeah, please. May aku stand there, kau nak kena. Yun ang malang alis lang. Ya, napuno-puno iya timbang. Love you, mom. Ya, timbang. Love you, mom. Love you, mom. Yeah, I'll give you this right now. Love you, mom. Pagpungiyo na. Pagpungiyo na. Wait, so wait. Yeah, no, we can off it. Ay, wala kasi push. Kung may order ko rin. Yeah. Cut. Wait, so come Oh, balik dia lah dulu. Abay jangan kayak gini. Jangan aku. Abi. Oh, free. Apa ya, take all those thingies out on the end. We got all of them that? Yes. Love you, mom. See you soon, mom. Ini pangkalan, sayuran. Umay masih kau kira. Lihat aku mau panen malah besar. Lihat apa imam? Lihat aku. Ya okey. Ya okey ya pak. That's all over there. Jump, huh? Yeah. I'll just bring the cup with some. Yeah.
The white thing. The white thing with our mom's also. You take the photo. Put some salt. Yeah. That one's this one. Ali, let's see. You get the cup, please. Oh, Sam. Yeah. This one is from yesterday. Common Vision, Common Vision Facebook. It's Common Vision Facebook. Yeah, because I'm going to have to turn this off. Yeah, it's 5. Common Vision Facebook. Come on, Vision. Can you get the car, please? Yeah. Wait. Whose car is that? What car? That's it. اللي في ده تقول له جابله اوكي جد هذا المقابله اللي كان يسمى Yeah, I'm coming with her. the I'm coming with her. come on take it yeah here Need to go and watch out the behavior going. The other thing. Goodbye. Good.
Manaya, manaya, lelangi, hele toefa ano apetinga, manaya, manaya, lelangi.
how sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Lily, you let time me. Lily, you let time me say ya ufaya tu usulo molana. Say ever see my from my itatele imalana. It is a tower to my la uwananga. Uamotu see la tama. Elena lo oe, say ya umala umana ba. Elena lo oe, say ya umala umana ba. Sa eta ilo lima iala ole tusipa ia. Ina uo matua na ulili watu lipia. Ewi lava ina ene fia fia. Aisa ele tu ula foia. Olo walofa wala ile ni manuia. You let time me say ya ufaya tu usulo molana. Say ever see my from my itatele imalana. To see la tama futanga. Elena lo oe, say ya umala umana ba. Elena lo oe, say ya umala umana ba. Ua e taita ilo lima ia la le tu sipa ia. Ufang tuanga tu tewile no tu le usabalia. Malingi lo lata ole fia fi. Awasa ele tu la faia. Ola walofa wala lene manuia. You let time me say yo ufaya tu usulo molana. Say ever see my from my itatele imalana. The best tower to my love uwananga. Uamotu see la tama futanga. Elena lo oe, say ya umala umana ba. Elena lo oe, say ya umala umana ba. Masa alei uvai. Masa alei uvai. Ai sauhia e alu ke manuia la malanga. Ole a umufo a ua malama lama uala. Ole a umufo a ua malama lama uala. Ili ule tani se ya ufaya tu usulo
would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them. Whether it was a family member or a close friend, I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I'm near you, and that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply when Yes, wait. Ready? Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah. In the car? Give me the keys. Well, let's see. Who's going to lead it first? You gotta get the one out of the bag.
Le paia o Samoa a mata mai sa wase ia paia le angalenga. Tātou te whanongo le tele I taimi I whailaunga e whapea e le o I aise leo. E le pai fo I ai. Ai o te fia pai ai le nei tae au awa e mātalasi.
le alofa ma le anga le lei o le atua o tai mai ai lo o tō soifua o lo wola. I le nei aso o tātou o te poto e patia me alofa o le ola po le soifua e ala le ni tina ia Mareta. Lango matua ia le augosi taulanga ke oi o le tala le lei. Ai mai se le lu o le tua mātou te whātalo whawhapitoa atu le tamā whāpawau ia whālava au pa le nofo alu ai ngana lua. A pio mai tu mai o tu wao tu atu lo lima ta alofa ma whawhi loa i lo tātou tapau le langi i le suafo le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Ia whātasi le ri mo o tau. Ai le i tonginga lupenga la tātou whaitaulanga e mua lava o na tātou wha manatu. Le baptisonga po le sakalameta lea na whata e le ai le tina ma ave ai o suri le langi. O te palau atu le whionga i a pate le Paulino i le nei taimi i le nei sauninga. Tātou te mori o ai le anganga whawhetai i le atua i le mea lofa. Te tono si o tātou ai ngā le ka le sia ia o tātou. O le baptisonga. O le sakramento o le ufalenga. E ulu fale me tanga te soifua i le nololangi. O na papatiso lea. Ina ia sao mauri na whainga malanga i le nololangi. Kape nā lan tātou mawhtanga le aso. O tōwa whio mai su mai mori mai. Tātou mori nei baptisonga. Loi papatiso ia na whainga malanga le langi. E ulu fale le langi i mamalu. Whawaina e le tua soifua ma leo. O le langi lava, o le taunu upa lea, o le whamoe moe o oeba. Nā tātou awelan nei talo o papisonga e whamanatu ai. E uru whare mai le lau langi. A lau whare atu le langi le whapapa. Mareta. Ina aso lau papisonga. Tausawina ai oe le vai e lola e ta ele ai. Me whauratu e sautau oi na i e tā ele vai wharenga i le langi e whākawā. Mareta i aso ro papisonga na e ofu ai mamalu o le tua. Mato vatinga hola ne yaso. Ke ofu foi na malu le malu e langi e fala. Sangria le tua mo oe maran kana. Ya talia la le nei pamalunga o mato mo mo ma foi na o malu ya te oe le ola e fala. Mareta i aso ro baptisonga. Na e vai e malama o Cristo. Malama whanelang. Ma vei tātou masuri o le nei lolorangi. Tā soifua ai ma malama ai le lolorangi. I lau soifua. E whapena fua na mātu koe momoni ma mātu talo. E talia le nā malama tu mau. Ma e aia pe aso uma e whamawau. Ma e talo ai mo au whanau. Tu te tele mai tu tau langi o ai nga i o poto le nea. Tava au.
Kaya rin na marama yan si Mareta. Yung bata siya yung ainga. Au panau. Sa mo pot-poto. Ini asu taua. Ulang-ulang ada lagi kalau Tuan mana melola. Tuan foi mana yang kita tu ya seubah saya yang kita tu doa. Omong kenapa? Matu taruh ini yaso. Ya mana ini na oleh kalau oleh Allah oleh tua. Allah oleh tua mana ini apa yang dia dan sesuatu terasa. Main mana ini day. Ya mana ini kalau oleh tua cuma. Ya tu mah tangga oleh tua mah menaruh menaruh bagi. Masa dia ini tu oleh tua ila na tu mana na tala mua ai dei tu inga la ni pena la ta tu fai na langa ila ta tu ifonga ta tu tang ye tua ile tua ye solo e sea ta tu pai painga awai tele tai mi wa ta tu fai o ta tu loto a tu ni fi ngano le tua Abele dei tula male dei taimi abele tato e fai musuyo le tina tato te ole atuai na pato ma tu lo tato matai dea na mali pala ba ulu maluse mato so oi de langi ma de lang bang o i tato uma ai mai se le tina nei lo tato i fo Matalasi lo wanga lo ko lo pa ya ma lo pa na te le ko ni ma to se ai te le ko yo ta ni pa ya la ba ma to lo ko ai tu lo pi na no la e ko ai ma to lo walu ke le no lo ma to lo Yesu Cristo ko pa ya le ra mo so tanga o ma to tangata Mato kalau ini nei tula nei tai nei forma oleh tama o si o mato vai na e pai o mato tentalo oleh tua pamana ye buai la mato tanga molia ini nei aso ke dia buai ni malo nei tu mai ya mato tentalo ia e ai ko mai nani le ana no paia o
whamangalo ia I mātou talo lea latu I walo pele I o Iesu Keriso o mātou Ia tātou te talo. Lea ni e whaapunga mai la mātou te talo. O le whātuina o lo walo na i e woti, na e whaakai na e lo mātou whaatua. Ia mausalifo I lo mātou whaamoe mo le tina ia Mareta. Ia whaatasia o ia makeriso toi tu. O la mātou o lenga lea ala I lo mātou o li o Iesu Keriso lo walo. Ua soifua o ia mapule whātasi malawa fio. I le mātutanga ma lea nganga pa ia. O lea tua e tō tasi. E whaamavau lava. Amen. O le nei taimi ma le nei tula o te tuina tuai I te maa ia ma le ainga. I mōni mau e tawalunga ai ia le sauninga whale ainga lea na poto ai ana po tātou te ofo whai I le whainga malanga le tina ia Mareta. O le awhio ia le I lona awhio anga pa ia I le kāpena kulo. Whio foi le pa ia I le tuai o sā I le au whainga ruenga le au whai tauranga. Ia la awhio foi sunga I whawhiangainga. Mō la tō whaitua I so se whata whai tauranga. Mai lawe o na au si o I fo I o nei. Ia whio foi le pa ia o Samoa. I ona tūlanga whalupe. Ua malawina o au e le whionga I a whalwaau o te whaia se moni mau I le soifua tautua ma le soifua a ngalue o le whionga I le whalitua I a Mareta. Au mai ai ma le tualano ia whaapupu. O le a whangatonu lani malama, ma le tonu leifia maina.
ia ma o su'i le matoli niu. O a'u o le taʻitaʻifono no tagaluega au lotu katoliko uma i le pule'aga o le pulega ma e pikopoa Paramata. O a'o taʻitaʻifono i le tausaga e tasi iva o sefulu iva sefulu. Na o feiloaʻi ai i le fioga ia faleva'au ia malifaletua ia Mareta a o lagaluvue e ala i le lamatafale i le aulotu lea a St. Mary's o ia Holy Family i Mountford. O te le masani ia faleva'au ma lona faitua. Peitai, na vave ona o masani i ai o le fionga ia faleva'au. O ia lea sa whaia pese a le aulotu lea i Holy Family. O ia fo'i o le tala au po le tapiana. A o lona faletua mo na alo uma sa iai le au whai pese. E le tele se taimi na mawhilo i ai ma Mareta. Pa wale mea sa tuli mata i la ua ai. O ana ngā yoinga mana tanga. Sa whai tu tondu o le ngā luenga le ri. O anu tausanga, sau tausanga. Te iwa longo mai au e whalwa au. Ia manisi. E whapea o le awha atu le nātu au lotu. I le mele ta ua o St. Mary's. Sa whatu le rotu lea. Mai o se whatu na vave o na tutongo ae ma tālau rau. Ia le ngā luenga sa whatuina e le fionga i hawhalwa au. Ia ma Mareta i St. Mary's. Sa o maofa i lea ngā luenga. O na a o i sauni ngā lotu tu whatasi al matanga luenga po le pulenga po le puleanga fo. O te ia le to tele le au. Sa o mai tau pea ma o loa muri ai. E ngā lua e whatasi wharewa au ma Mareta i le tala ingo le tala le lei. O le to tele sa iai le au rotu lea. O ainga o Mareta, o na uso, o na tausonga, ma i lato umana ma i whale la tai, sa iai uma i le au rotu lea. A o nei, a lii ma ta maitai, ta mama ti nā, alo ma whanau sa iai, e le lotu pope, e le katoliko, e la mosa isi, e metutisi isi, sa whapena fo e le tūwai i le tama i a whalewau. O na uso, o na tūwha whine, ma o na tausonga mo na tū ainga, sa iai uma i le tau atina inga o le tala le lei, i lea vaenga o le ngaluenga. Aluai, whaamanu ina le fionga i a whalewau ma le whaletua i a Mareta. Wa vea i la ua ma taʻitaʻifono o le pulenga, po le matanga luenga, i Paramata. I le taimi lava le tasi, na vea i fo'i le tina i a Mareta, o ia o le taʻitaʻi o le aonga sa i le pulenga atoa. Mai i lau wawa ai o le taimi lea, ua fitu au lotu a le pulenga le nei po le matanga luenga. Ai le 11 na whai le matanga luenga lea. O le taimi lea na taʻitaʻi a o ngā sā i Mareta. Sa ua ia le ola o le aonga sā. O na e iai le winga o le tina. Na te iloa le tuai ngā tanga ma ngā ioinga e whai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Sa tu uifo e Mareta i lalo lo na mawalunga ma lo na matua. Ai whaatasi ma tamaiti la iti. E pepese no nopo whaatasi ma whai a onga. To tele whai a onga sa iai.
wa o te mai tau atu o le se lau anga i lunga le lua se lau le tu whaatasinga o rotu i e fitu i alo ma whana. E o mai lau tala o i fōi ngā i le whaisale e St. Mary's e tele le tu whaatasi ai sa mi ngā lotu. E o fōi le lato hō pei o i sa tapu whaitasi i ai le pūrenga i a lato mea whai whaatasi. I lau tilo ma lau mai tau. O taimi unga whai ai whaatasi ngā ia. O te lewa ia Mareta i tu tono ho. Ai au savali atu i sesi taimi. O te ilo atu o rai tu tono le ukuka. E ngā lue ai. A le whaletua. O le tai whono anu tanga ia. O te ofo. E le salu tofi, e le salu mamani. E nofolo nā li, le nofoa o le taita. Ai ngā lue mai e tautua mai tua. Fatua ava ai a Mareta i le taimi o whaalonga mai, pe whaafonga mai le whatua. Mo usu pese lo tā nuu, o le a whauma sauninga. Le fatua a fio mai le i whafo, mai le mkuka. E whātō whā, e maawe ni mea rofa i le au whaingana. O i whaoina o doa, e le se tangata na tupu mai i lo Patrick. Ma o doa i whoi, o le la whātasinga i le whaiponga ma le whionga i a whalwa au, na māku waina le vira. Peitai, o te iroa, e kutusa i a Mareta, le katoliko male e whakasa, e o fo i le matutisi, maisi e kalesia i le awhainga luenga, e mawhai ana whaatasi mai whaatasinga le katoliko, e kutusa umai i a Mareta. E whaaroano, e tamali e anga whaatau pou, e anga whaafalitua, a e anga fo i whaafalitua o le taitei fo. O lau mai tau ma lau vaai. O mau lea au au. E iai le whi au taua o mamoli mai e le whalitua. Mo au, ma e uma lato te silafia. Ma tato uma, mo mua, o le whaatuatua. E le whaapito le whaatuatua Mareta whaapea na le katoliko. E tutusa lana ngalue i le ngaluenga, e whakasa me totisi o ai lava e kālesia kerisiano, e tutusa lana ngalue i ai, e whaaroalo, e whaatamai. O se taitai, e ono mea, lea taita. E mafua i lea. A whaalongo i le whaatongunga Mareta. E loa e Mareta whaatonu le tangata matua. E loa whaatonu tupulanga. E loa hoi whaatonu vaenga laite. A ona whai le whaatongunga le tangata matua. E loa ki liva le ngangana. Le ngangana whaaloa. Ai a whaatonu le tupulanga. E maati le avenga o le whaatongunga. Ina ia ofi e le aise upu whaapea Mareta. Whaamui mole i le tupulanga. Tasi ale upu, ta penga mo fōa ia. Sanu le menea. E le aise whaamui mole. E ta umoi i. E poto tele Mareta. E whaian lana ngā weba. Whaatina. A o mai le aonga sa. A ngā rua whai a onga. O tamaiti laiti. E si i vai o Mareta pe a sapa. Wo o fo i lalo, tuu i lalo. Ina ia o tutusa me tamaiti. E la rata uma e tamaiti. O se awa onga lea, mo le whanau. O se awa onga, mo tato uma. Ai maisia o le taita. Ua misia Mareta. Whai mai le upo sa moa.
Wa e whanua le whatautaina. Ai le ngā luenga Mareta, wa e le langi langa whatautaina. Wa sa sa atu nei o na whaiwa. I le tanto o li whaola o lo whatani mai. E manatu ma o loa. Wa i le langi Mareta. O na oana ngā luenga le rei. Ma le whaaloalo. Solfo. Whangafua le tūlanga e magalu se leo. O te whawhelo i atu I lau sunga le tatai o le sauninga le wafionga pātele. A me sa fōi le suai e whiwai o pātele. A me sere nea wanoa wha aulo wa mwhai o le tala mai o le tātou sauninga e whai ele mo le mau o le tina nei. Whawhelo I atu fōi le sumai e lau sunga le tausimitanga luenga ma le Palestina lau su. Lau sunga le whawhengaina ma le whatua. Ma se foi lupe whaadele le ainga na sunga whae ma whatua. O le mau atu nisi o lau whaingalwenga o le sumai le sunga le toina ia taefu. Ia ono le ato toal ma rosi. Ma e fefe foi le toina le whaama. Ma fuanga leo bala o malitaea o le lava mai. Kasi foi o taulanga le heka nei. Whaatalo whatu I lau o fionga le tete fono futiano. Ai ma se foi le lau lau o le tato mitanga lwenga. E fionga I Palestina ma e kare CSS. Ai masa foi le maulunga o Paulo Mangafa. E maluai le nei ainga. Ua whai o tātou o whatasi I toi sauringa o le tina. E whai au ma mori mau o uso ma tu whawhi ma tu ngani o Mareta. O no tangi mai ala. I se olo I usila. Mai nā tau o nofo mai Samoa. Ia o le atapo mai ai whai au masui. Whai mai se mātou mole mau. Nisi poi na mole mau le. Wha moe moe ana pō. Pe o na mole mawina e le whionga le pātele ia o lesi. Usai ma nisi o sauninga whai ana pō. O por tusi e sili le aso e oti ai no le aso na whanau mai. A o mawhau ia. E peia e tau le whitau I le tu mai le soifuanga mo lo tātou soifua ai mo tātou mola ai. E whawhea ora whapea mai le tala le poto solmona e sili le aso e oti ai no le aso le whanau mai. O a sili o le e malini mata o whanwa au mana whana. A mesa foi nei ainga o lo tangi mai ai. Ai ese foi le amainga o le winga o le upu. A waa o le taimi e whanau mai ai tagata. Ia e lei loa po whea ngā iai leo ranga. Tuputua e lunga e whai taunga o ainga ma le wha popo fua ia le tua. E tātou ke lei loa po whea ngā iai leo ranga. A o le aso la e otia. O le aso la le toi tapu e mai ai. Ma toi whai loa mai la le soifua na ola ai. O Mareta na whanau le asono o mati a wheiva se lau 5 I le mātou ainga lama I pata I whale latai. Mua tu ore malo ma whala au le tua I le aso 5 o ke topa lua whenua tasi. A o whai tau iai o ono suiva tau sanga ma sina ono ma aso I lusu tasi. Tāwhitai le iaso I tele wa sotu ai. O na mātua, o na nai, to o manga a viti tonu mai bau. O lona tina, o I lasa whaalawa au, na I a viti I si ufanga lava, se so api tonu ole, o to ina malolo matua. Ia, o whai langi fōlanga o mātua. O le au whai o mātou oe,
o uso to ban ia mātou tama e to whā to tolu ai ia e u māliu o to tolu foi nei tama ia u māliu ia lo ke ola mā ua ma le ri lai Samoa ia ma so uso le tiki lea le wi wha ma ua lea sa le loa ia wa vele o tio Mareta u mātou whelo iai so uso le tiki lea sa whamataina la ua e le swafa to manga Paulo le a feiva se lau marwiba no formato ainga alwai whaaswafa i le ainga o le mātou tina i le swafa whaalewa au i le tasi iwa i babani ke le rol masina ngā tautanga leo te whamawina o le whanau ia e to fitu whanau a ua whamatai foi whanau o le matai matua ia le sina lo mafuta ma le uso ia afato ua whaaswafaina le swafa ala tang moa kasi le pou o le ainga tawaanga o le li so ai o la tai ia o whaaswafa le swafa to manga o le tamaitai o tiuli ia o whaaswafa le swafa taifu o ia foi o le mātu ainga kasi pou tu tōlea o le ri o lave ti ngā ua whaaswafa le swafa nai ia o lo tuai niso le whanau ia la telefoi matai o le ainga ma leta ia lafo mai whamatai umana o whanau o le soifuanga ma le ulanga o le neitei o lo whamanatu ina pēr i lotu whamanatu o le mātou wharsa i Samoa salo le soifua mai a na whionga ia na ke mia ma nisi i lātou mātua o lunga o le wharsa e maua lunga o lo iai teu o le wharsa o le tala la whaasol pito o le mātou nuu pēr o na whamanatu tala o le wharsa e la vea i ma Mareta o ia na hae i lunga a tō sila ia le paino wa e ai le maua lunga le wharsa o le mātou a o ia sa i lunga i le rao i le balinga o meo teu o le wharsa o ie o lo ia ia longa talaanga whai alo tu whamanatu ma tau male ingoa Mareta le au wari e ho whatasi ma tamatama manoros e bari i wharsa alwai soifuanga mo matua ma maga i mai New Zealand ia ma mafuta i lo mo wharbaau ia o ia e whamorunga wharbaau a pit the best o matu ai na pe au le nei foi pe a ia bawa e laki wharbaau i lo ko fiki sa nofo i New Zealand mo mau sa nofo i me tau o Messi ia tinga nei fale fapo tu moe matu ke no fo uma ya e ia le matu to finge matua la soi fo mai sa matu no fo uma e tene le ina wa ngai e faia singo sa wa lo matua le matu e mo le maua o malanga mai mama to ma futai o final to lo maneka wa ngai la u e final fale au sa no fo tene le o le tene le aso na te tongi mai te pusi e ga fo le tongi awalava ni basa se pito te pusi ame tenge le ale matua le mato ya a tu mai ar se futala ta te ola i vai as fa fatai mo mo se futala ai pule a torting le e wa fai mo fiu no ya a wa fai go se umara vanga le wa ga yo ya mai ya ele pe ya yo fai mo matua e pule ai me uma wa o ia sa ili malo wa mafu ai ona matu maria na matu ai na ya arwa ya fangata is from talama awa ngai mai nei Australia o ia fo ina mo mai nei farba mai nei Australia ya fa pena fo ina matu mai ma sia fa lau ma sia to lua ta si le afe i wa se lau yo fa la batanga sai New Zealand le si matu tina usol matu tina le fo nei si usol matu tina ya lua mat fana asa malanga i fola le si uso o matu tina i sila e no ya si fala
Ia na mana foi lo male te mai si o tausi. Ia lo sau malanga no sau mo moli mai lo matua. Wa pe ale ai la wa la de. O ke le ko fo i lo ko ro mala fa. Ia ai fo ai o wa ba sia ko ko ma. Ia ka ku ro le la ko fo i mare ka la ko fo i mai lo ko ro mala fa. Pe ia wa ka ka ko mu fu ni. Ia. Ya la nga o ma ko mai ye yo nei tangata. O mo maule sunga tete fono. O Mareta o mato fale sabua. E next to le leia mar farsa. I pi mai ar farsa. O no le foa i o na matua e la il fanua la fa i le farsa o mato nu. Tu sape ke le alu lo tu te fa longa o tua il fa le il mato fale le fa u mare lo pe ale fa tu o mato fale. Ai le ma fai le upo mato le lotu. Asusa uma. O Mareta la lo soi fuanga atoa le fakasa. Na lo fo amal tama lo pope. Ia alu ai lo fai lo pope. Ia o te fafitai fo i so to fine le tulanga. Ile te ina fo il fanau. A o fa longo le launo le misisa. Me umar lo pope pe a fo iesia fi mato te mafuta yo. Ai fai sau. O makua ka kia le poko Mareta launga lo salio me uma. O te whawhitai ai, tā lengi wa ave i le atua. E ho o te ino le whanau lea, le ei ma sesi e le go whai mea. O no lea, o le ta inga al kinane. Me lea po whea lava o iai lona soifua. A o te whawhitai le tua, ua whao ngā ina ia, e whai ma au na sos e karisia. Ia, me fo idea o te tono le mato lo te fale i fafo New Zealand, Australia, ta kia Samoa. O lo lima tau nei ta watu si le fanga le tua mal pa ia o le tapo inga. O lo lima tau nei i so se me fai o le mato ai. Fala ve lave o le mato ai ngai Samoa e le tali. Na bili mai lama, Mareta, te fian melea, ta au tau na mapoko mai tupelea, o leo wawe melfa na belea. E le ai mo se tani. Ai pau wane leo Mareta e lava. E lava na wha soto ba, pakwe lava. E se ese a mea, le ai mea kai koru, e mea kai lima, e mea kai yafe, e mea kai lua. Tangan pau wane mea o le, ea o nei langa lo maa, le si whamtanga. Whai tai o whanau. Umar ta fasi mane tala fa pe adu sa fa ina ua tino la le fa na ua wala au le tua ya mane o fa tu le me ena investe lo tina ina na ole anga nu samu ile te woni tupe e teui ainga a umana teui ainga na tu ba aila au na tupu fa la ya oi e tu mai umame na la sila fa na ai sesio ainga ai mai se fole ai mo farba e le ia lofa atu le aso le tina a o te mori ma watu so se me fai no ainga Samoa New Zealand ho nei le ia se tan pawa lupu pe lava o e mari fo ilo wingo le tan wa fai langi fo lango tu a fa ba au to ma tamaya ya tu martina ya le sina na tu ol ma lo mo sul fono le tai ya tu na o malanga e lu ai ga Samoa o te arua o malanga Samoa o no o manatu a male tamar fa na o me se fa ba au ba fa na fo teina le ngen ma nga mo ma le ka ko da lo lo ai ga umma fa o ku ya a me sa Paulo me ka Paulo di manga wa sileka e ko da lo ai ia ka ke o ke halua ke ku fo ko o mfachi me umma ia la mo mau ya le mau le ko a o le umma lo ku ya mai le mang pala ka ke ba mai me ka ke nga ya ale ku ko nge le siku e manga wa ia le lai umma me umma mai umma lo fa so fi ka lo
Mea uma ia nga fai mela le se mea ma ko fe sofia ta vale fiu la nga fa ka me piki apu ngi so muri aku e piki mang pana ya ma ko ia wa ka ko no fo sia ka mai sa mo bai la fe ko va ko e wa ma ave pase se de pio mele ka ko o le mea na se ina ingor va ga le ma mele ma asira pe fia le be va ko sa pase se ko fo uma me mare ko fo ya fo ele ka kaya nga maku mesene e fa pe nga fo mo ko ma lo i ki nga ya le singa ai mo manga ya la ko sa ba fo sa mo avel ai no so ko finge mlang fa nga o nga winga ia e fia e manga o ia mo runga ia mlang fa nga si ya ku ni me ya pa wa o nga winga la manga ku fa pe o fa ba au me ku me fa pe nga ia o nga winga nga Avea me kai me ke fa mau la lo kwai. Ma o fa ko sia kwai de. Pa ia le ai no Mareta. U som ku fa finge a me se Paulo ma gafa. Wa fio le ai na kamar fale. Su fo ta loa. Ai no mavenga, ai no kupu. No ko kupu ngofo o gafa ma lunga. E man wai ai na ngi. Wo lo ko de sila la wa mangu au ko fa sila la fa budi wa so se kau kai maka parpala ele akong yak di urung sa o ke fa ma wa ku mas wa ku vai ma ku eba o le ase leo le ase me o se Mareta i la ku ai na lo ko ai na pa ba au fa ma wa fa ma ga no Mareta so se ma fa le ko fa ka kele fa ba ya ya ba mo fa au lo ke fa ka kele e se fa mo lu mo Mareta ni mo ba ai le ma fa lava sas fa ka kele fa ma au o lo pu de le lo fa ngie le tua fa fo lo pe lo so tua pa war ta ka lo ko nga Mareta awangi ko ya lo so fa no ya lo fa ga yo e pa lua ngau ma sai ka lo fa i pe ka va ku aru fa lua me fa ngau vai va le ku kama vai fa le ko inga le ua ma kama ko wa lo fa ko kama par va au fo ia ke le fo i mai ro fe kai mai ka lo pe le tua e fa fo ro pe ro so tua fa ma lu ro yo nga piano ta wo fio ka kai fo ngo ma le tanga venga wa fo mi fa le tono le ko fi ke le ko mo fu vai ai te amo fa yaku fa ba wa pa io le tali si marriage ya ke long ngare ma no su le de oni e se fu ki fi fu fa ku ya me Mareta sa oi ya ke nga ko fa Mareta ilo fa nga ile o si ainga yo e ku portan ka lo mo mo ro nga fi anga ai o dalo e fa yele nga ben na o fio pa kele mo ke ya ku de nga fa tai fa ke kele Mareta mea uma sa e faia o le fare o nga ka ko o fa langi fo lango ka ku makua mo ka ku uso ngiso ku fa fi o fo kele aku ya ngai mi lasa o fa ku ya anki ma ka mari ya ka ke ya ka ngelu nga ma sani ko ru so wa fingi pe aku ko vu nga ko le mo le ko rofa awa ke pole la fa nga ko rua ko ru fa nga le ke mga e fai di makai le umilo wala na foi kele makai o ka ku ai nga fa ko mu wa me ke mga wa ya or fa mo ma pu le a fai bo umi fa maru wa ele umar mo ma ya ora nga la be mang ka ku inga fa kele le u pa kele ya me se foi ya la fio mar ka fongo ma la foi ngal nga ya e mo so maros fa tai ya oi da no pe umilo mo mua ono o fa malulua i pa ia ia fionga pa tele ya moresi pa pe fo ia fionga i pa tele i je lo tula ya tu mo lo wa balava mo lo fa lo
E whaamarulua tupo i pa ia mawalunga o fia ne aso. Ona o se mori mau pupu mo leuso ya Mareta. O le upu lava mai le tus pa ia. O se upu mai le apio ngā le atua. O maua mai le whaata oto. E tōru tasi pa i pasuru iwa se o lupu tasi. Whapea. O tu atu e ia o na lima le su ki suro. Ma o tango atu o na lima le kete. O whaamafola o na lima i e o tingaina. O tu atu fo'i o na lima i le utiwa. I le fefe o ia o na olona ainga le fiona. A wawa o ofu o na ainga uma i ofu mumu. O le favorite kala le a Mareta. O le ofu mumu. A le wa wha ofu ai e Mareta o na ainga. Wa wha ofu le ofu mumu. O Mareta mo lona soifua mai. E lona lima o le whanau. E lona lima Mareta le whanau. A tātou mawhau lona lima. Lima maa na filifilia e tawita. Ina ia malo ai Israel lonu. E lima foi le tūlanga o Mareta i tono le ainga. O Mareta, a o manatu Mareta o te sau nei. Salangona lo ule fia sau. Ai, o sau mai Samoa no wal momoli le se uso. Ai fai mai al mato uso matua ya te papa lele na bidi mai Mareta. E te aluatu. Fai ako ke aluatu ya. Ia tu lo lo ngutu male afi. E te aluatu se e nofo lan whanau. Ai alu se ia olai lona ma. A lea o tua. Ta mai tai lea na laino o stau nei le tunu nei. O te tau nuu, pai mai tali a te aulo uso. Papa awa te ali. Tari tonu mai oe le mawhai ona e to sau. Ko pai atu ola ole to sau ole ale nei la whanau. Ai pai mai, papa o te tari tonu te le to sau. O oe o le tangata roto alofa. E whai e Mareta marana whanau le mea te nofu ai. Pai atu ole ai o te to sau a sa whanau. Peta iani, o te tau nuu le aso tolu o leiva tasi. Aso tolu o Novemba. Ai ola Mareta ilan. Na tama pitustili le na lapo. Tau tama lea. Le aso sipulu ono o Novemba lava. Na ole ne wa atu ole masina ma o ilasa. O pai atu le ya Mareta. Falva au. Ia mesira fafitai le tua wola manuia ilasa. A o au. Ole a o wan. O se ma kuava ai nga whanau nua leo. E whai ol ka upe mai o ka mai kiro kingo. A ole whaka ioa maleka. Tangi mai falva au. Pako o kupu whawela. Ua sa o atali. E le ma whai ono o walu ati ai. Ua whetangisi uma mal whanau. O lea na lai ona o nofo i Australia. Ua o nofo ona lea. O lo ua lofa ia Mareta malan whanau. O ana o ia leo sau ese matou. O leo pon matama. E whai ia Mareta. Mareta maatitiva whatasi. Pia ai whatasi. E tono nofo whatasi. O le upuna matama an whai ia matou. A ua le ma whai na o sau palwa au. O mai ai lo Mareta malan whanau. Tu sa le mea lewa su e palwa au Mareta. Wa le usta ia le upol matama. A le mea po lawa tupu ya te au. O le usta ia le upol matou sa matua atu ya matou uma. O sawa mo o nofo ai loa e ba ai whanau o Mareta. Ia ole o Mareta morona soi fuanga. Se tangata pito stilio na loto alofa. Alofa, loto mama,
whamaoni. I to tonu o le mātou ainga. E le o se upu e pepelo. A wā tari tonu o mātou tangata. E paua leo le mātou uso na amaya uma mātou New Zealand. Na Mareta na amaya mātou New Zealand. Ia a tātou whaitaula ia mātou lewa New Zealand. Mātou uma na amaya Mareta. A o poila ina o mai Australia. Le poila o a mata o na o mai uma mātou i Australia. O le teini ina mānei ana tonga fitinga. O ana tonga fiti ia. Wa pai ai o na motisia mātou mafutanga maniso uso lo tagi mayala. O te whaftai tele ai a ana. Tua whino whalma au. I lana mōli maule na whai le aso. Ia Mareta. A mai le mōli maua ana. O Mareta, o le tusiata i lato ainga. Tusa Mareta tusi e umaata le a. O whale o le ainga le o whalma au. Ai le tusi e Mareta ni ata. O a oa le master o tusiata. A te le iloa taimi sa wai ma mai lo tusi. Na sola ai Samoa. Ma abe lo tusiata i o Samoa lo tusi. No wingo le wana tusi o wai i le ainga whalma au. A oa o le master kusiaka. Ai le tusiata. Paua le o langa ma uso uma o le vadi. A uma no tusia le ato o le whali. Ma whai le whali. O na atu leo o teine ia. Vali ato al whali. E la vea ai lama Mareta le vali ngā whali. Lea po lana la vea ai le valinga o whaapetu o le mātou pasai. Patai whalatai. Ona lea. O le au tusiata. Ai le o se angata tusiata le whali. A le o whaase e Mareta le ainga le whalma. Le la o whaapetai ai a ana. O uloa ina ai. O lea sola Mareta mo tusiata. Ia whaapetai te le lava. Whaapetai le nei tinao. O le uso nei. O le uso piso sili o na loto alofa. Maanga le lei. E le whaasili e Mareta lan whanau. Ai whaasili whanau o na uso. Ai maise le alofa e ato maanga le lei. O tau maanga. So se mea pe lava o na muli mau. O le muli mau le ato maanga. Awa ma ua mama pasalo me. E le fai mai tau maanga. Ai o so mai so nga whalablabi. Whalablabi so. A o Mareta. Mea le ai pele ya tau maanga Mareta. E tali lava. E fia le mea watu. Ai tatonu e lava. Ta alofa e le leo. Le leo wha malusi au. A wale tau tuaina o ainga. Tau tuaina o mātou nuu. Pea po e mai po o mātou nuu nei. A tasi po lea tangata e anga malie. Este le anga malie. O le taimina mātou. Whai ele fono al mātou nuu. E a wā se piso soani Samoa. A wā no fo al mātou hol. Pa pe fo in lau lau. E le ma malu fono al mātou nuu. E fiu na tama e whama malu. A o mose a ia ma Mareta. Tapa mose. E whai ala o talava. Tala malie, kadie. E o mai ala. E le ma malu ni fono. Ona o Mareta e le mwhaina ma malu e se mea. Fia ia. E fia lo na o langa. I se mea a talie. E le mana o wha o na whai se mea. A talie lava. E iku wa i le manuia mea uma. Ia o se moli mau pupu lea. A wā o lea o uma moli mau. Te tō manga. I lona soifua. I lona tausanga na whana wai. Ia ai mai se foi. Ana ngā aluenga na whai. O whale uma lai Samoa mātou. Tā whai po e mau te ka aware makama. E master makama. E whape nāro na winga. O mātou whale uma lai Samoa. E wha ama ite a ia mea uma. Ai le lalo ifo I lalo lana. Lana tupe whai. E sili ai tupe a Mareta I lunga. E le wha moe po ai ulawa ina le I. Taimi nai le I. E le whai ngā ruenga umal whanau ana sto ina o wharwa au. Te tari tonu ni wha maa losi ai Mareta sto ina wharwa au. Whai mea lo na ainga. Ia a o mautu po ile ainga wharwa au. Ia wharwa au mal whanau. Lea o uman whai ato manga. E sāre whalua.
Awai pas tele ai o tamon ai ngai. Pe apa ai pa pa lua cema. Ai le ngata po dia. Bombu apa si o lo pana. Ia, pas tele mulu wa manua. Pas tai dia ai ngo fa va au. Pas tai lo to fayuso. Mulu to fa to fine ya Mareta. Ia ai. Ne tai mi mane tula. Ia wa fa ai fo i lau. Ole na mana au tula pes. Ia ai pa mai sa. Ai William, ia fa sa ia. Ia ai, maleava mal fa alu fa tele lava. Au tai patele, ai mai tele fiona ia patele mole si tai. Fa tai mole abanoa. Ia soi fu ma ia manuia. E mo buono fatulau le fio Yesu le Eucaristia. Fatulau foi la fionga patele. La fionga te fono. Tunga I whawhiangai ngā marato fortua. Wa ia Samoa poto. On whai ona tato mafuta nei aso ona moli mawina o le aso o Mareta. Ia na ua o tō whawhonga menga ngō whamua mai e na waana. Au saulo nua I ngal whapupu ua lewa. Wa uma wa e le whaingo koe kala umaku mea ia koe whaalau whapolo koe mea uma ko whawhonga iei. Ole mama stanga Mareta. Apuia le auna e ngā rue mal whamau. A wā lo I le atua lo le tau. Ole mama stanga Mareta ngā mama futa mai le. Afe iwa se lau fitus fumal fitu. Ni mama sanga I Mareta I Sila. Afe iwa se lau fitu iwa. La so luas fulua te sema. Na ma whae poi. Kai minga whae ai tu. Tu sala ua whasu lua nei tau sanga. O le ma whae poi ponga masi o tō rua. Ia aloi roa. Afe iwa se lau vansu matasi na whamanui aile atua ia maua. Ma waile ma tamatua. Fai noa le noa lo tina o le sila. Ai vini mai lo tu fine lai monike. Se mai ia whapia kua I ma Teresa. O Saint Teresa. O la vaenga lea monike o lato. Vaenga salo le mo Saint Teresa. O le Saint Teresa o le sufanga fo ina le kalesia katoliko vai moso. O lau whanau e toa tolu tama, tolu teini. E whapopo ai masi o a fine le na mai Samoa leu to fitu ai. Ua to se fulu iwa nei ia au grandchildren. Ai le whakasi le si kasi mo whamanianga, mau ai lusifu. I ia le tua. O le taimi na whanau ai a le sina sa mawhanga dunga o mumare. E na whanau lo le sina o whai atu lo si o tonu. O te he mana o ni tupe mai ati o.
ai o te alofa i la whana. Mo foi vai ka whana. O le upo tusi ia a tam e te ai le afu o lo wā. O a ua whaia ngā buhanga. E o matani ngei wa alu Mareta i li whakea i whaingara. Ngā ruenga ngā Mareta sa whai o le ai o sia mawhanau. Ia, le uma o le e o le masan iau. Mareta ia nau tau whaafonga i. Ngā kau makua alo toa lofa sos tangata. Whaalo alo. Mareta e whapenara waro no winga. E le leile ia mātou makalonga mara kenge e ika lolo kenge ia uro mangifo. Whapenara e winga soto rua. O winga ngā soto rua e aso lao la iti sia mawhana. Au ngā oke maaleka i nā whana. Ke whanonga ku resias. A whai la pisi. A ua angar ka me kiki ia kompo kongo pusaku. O wa wafo whapea. O lea a pusiri lea a lea a. Ai o lesi aso mako ngofo ngā teu. Ma kua whanga kua whanga o lesi. Au whanga o oke mai lesi nga. A ua angar ka me kiki ia kongo whapea. Ole oke la le oke la mo kuale oke lesi. Ia me fa lo mo yeta mai. Fa na o Mareta e le pa ia ia Mareta. Nga le oke ya ala ku marse vai ka ia le ka ka. Ai kangi pe afasia la fa. Dan al fasia o le fasi fa ko. E sasa fuspa. Era fuspa ko vinga mai sa. Kamba nga e ka aloia ka mai. O le kaka muri yang usa sai o kaka leo. O rabi. O fiwa ko su elechas. Ai fo ko aba ko sifi ma I kledenia ba ka umba nga sa o ra ku su ku la pisi ko so ma la pisi. Ko fiwa ko su. Ape o ia ila fuspa. Ala ka anora le awor puru. Na. Yo. Ya lewa papenga sia fanga. Ya fanga we. Alo rofa ye kia. Ya onga trading ale safa ye. Pa foi ka makiki e se foi nga mio I makuai. Ya fanga we. O alo kaya. Ai la ko kupe ka no foi de pora ko kupe ka sulu ka la yo foi la ko la. Nga sawa la berkaya wa yo umar kai dua ka lea kai ka la le I alu mangaia aku o aku ngai kame o ka koi na aku sai mo follow ma ko ma so so lang kamba nga wa pele ya ia ko mi awal foi so o winga lo tolua e esse le foi fa ole le si winga lo ko rua o a fala se nge he di laisi ai ama o se me mama e fa como e male ka le aveno ka vale no para vale ka vale ngai no ba vai ngau sawa o so e ka ke fa no mo ko mo ko ale lo ko nga bele ai le se nge le lo afta o le mela fico si de go fit fa mai lolo ke le fai lo mo so lunga la ka ba ai fa nga lo ka ba le la fa nga o ma ira fa ba tek ma ka pa e lu ka ba le fa ko mo me la be ko ka ba o le nga sa fa ya ma fa ya ki ya ko ma o vinga ma di nga su to lua e esse le to na ya ole lata mai ni o le taimi wa Mareta nga matanga mai mai le lua fe suroto o maron mali wol macho tinda macho mai le amata lona mai mar e momo le
le lofa pe a o fa ma ia ka vai kunga o fai ku ia fo ma kui le lima kui le mea kui le mea ia la kui o aki ngā koi kai ka ke la longa le kina ia te tonua o ke a umuki ngā Mareta luke ese le atangata tonu le maai oa maliu nei Mareta kwa go inga mulu wa uma fai la ko fa ma ba nga ma la fa ai fa ma kala uma mai la fa nga me nga fa me la ki nga fa alo fa ko ka ma a o ngi ofu ludi sis o papa va ku pe lo ko ba ki me lo ben fa ko ngwe la nga ya la ko ese foi le foi na baliu e fai baliu ai mai pe lo ko fa ko munga la tina ya o smol mau ko e ka mol mau ina fo ile le langa masio to lua ma tanga ai pe yo no matu ta wat ya o lo vinga o be ya porque no la vuelvo a lo que calo el fama calo mai mo wa o masia fana muluia le aso muluia la malanga Mareta alo fama ya o masia fana pa te de bola no pa te Maluenga ona au. Ole matautia le na ole alofo le tua. Ole au mai ai lo tu soifua ai mai se lo ola. O mafai ai ono tatu filua i lunga ofiso ta inga fane ona po. Tatu te moli mawina le angalelei ma le alofo le tua. Ile soifua sho matutina peleina. O te fia whaafitai fo isi o tamaya whalawao ai mai se uso matuangane e tusa fo i o lotunga mana ia ina wao. Wao mai e lene ia manoa e whaisina o tala. E tusa o mama awhitanga malitina. Mo lato e le sila fia ina o lo ingoa o Mareta o te nofo i Aotearoa i New Zealand. I le tausanga te si iwa malumono. Pea masuma tasi o tausanga na osawa i New Zealand i nunga o onga o inga na amata ai le mama awhitanga mai tina. O le tina ana i a fofoa ina lo ulanga o ina na ia whaafailele ina lo ulanga a o iai tono New Zealand. Se ia o mea malama na o mana o mia e le whaafiti le na alofa. Te o lava ina ua whaiuina a o onga. Ua whamania fo ia tua o mawal ngā luenga le. O te loa o ina na whiwhili e loa ia siotina. E move atu lato i Australia maniso whanau laiti. Ai nofo au ine o na wofa ngā luenga. Ina ua mawatala ua ngase. Sa languna lava le mo ongo le alofa e fia o atu. Na bukle matu wa manoa malau whanau ia alfai ungo Iulai. Matu te o atu e wha surprise ia te ia. Ia masito e songi tasi, mafusi tasi. Ia masito o atu fo e asilo na ngasi petai. Asusa matu o atu. Ai asfaraile i le vaiaso lava na bili mai le airline po le ofisa wale le whamalia mai ua cancel mātua wa manoa ona ua tāpungia ia awala o whemala ngā inga. Sa langona le roto le whanoa ia ona o le fsota inga la mai mo telefoni vai atu ai mai e pangalea ni mawhai o mafusi atu. Ia o te ni uma lava
o te mawhawhau ai ma o ma ai ai leo langa lea ua o iai i le taimele ni. Ia e matua i le mawhai. O te leilo foi, pe ngalo afia. Pe ngalo afia, pe o te whamaloina afia. Le mafua anga, o manuia o mawale nei taimi. O le tina o se tina alofa, e le fatua o ia lo na alofa, pe te lelei pe te leanga, e alofa a, pe maua mai eisa na mea pelea, e alofa a, pe te mativa pe te maua, e alofa a, o le alofa le na i le alofa le nei. Mama, o le alofa le na, ua i te tō lo fatu, o te o lai, o a o malak whanau. Pe ngalo e a awhia le na alofa. Whaftai lu alofa. Tātou te walawala le nei soifuanga. Tātou te leo tai mafuta le soifuanga le nei. Ona o le fina ngalo pa ia o le atua. Ai e ola pea lo alofa. I te tonu o lo loto. Aluia oi manuia. Alu male fia. Lo uilua. Lo utari tonunga. O e whamalia ina le tau singa lau whanau. Ai meisi le tama. O le tina. O le sifi o skaili. O le sala tangata. O le iseme ana e noa ia Mareta. O e so oilo fi skaili. Atu oi. Ia. E te saa oma. Wala o tina e alama skaili o no le maule skaili ai. Ia. Mai e awile ia tangata e o ia Mareta. Talofa e. O le ale te vai au fōni ngalale. Awa o isi le ana e au le. I le au vai ngā umai.Tai mo le no e sa no le o to pa i le tu le o mon na pa ke ro pa i man ma lo le ai nei ai si fa si na ma lo ma ku le tu sa mo le ma to ma ta nga mo lo tu lo ko le ala tan mo ia vai na fatto ta ve lo man lo nei ma lo mo tu lo putuale o to mai nei ia mai mai a para au to no sia ma fana ole ma to ma tanga ma lo mutu a ma to lo sia ma fana na o svana ma pije o ia tamai pe ia lo mutu sa fa le Bea uma lawa e man lawa i tamaki e reno whai o la tua e loma tua a whapea watule maa poa tia i loma tua e las tofu na matu ole whai a matu o whātau les whai ubantu e whawaka e loma tua le whātau e mea tamaki ia mai lo sia maa ai sia utogo ai tamaki na e si loma tua le man lawa ai o whai maa na ia na ando alu te ko pena o le o lava se le ia fa popo le sigua ia o mea tas ia to fa popo ma le lo mu ia o mai lo i o tu ma le ben ai
mo le atu le ranga whaatai e te oli rā. Tu sai mali. Whaatanga. E hāsau ki le sira, a fo i sau tangata rai. I stau tua ua le. E a fo i wale tau i malau si sira. Mai spoi le tamale. Ie lofa whabanga lo mai maua ma whanau. Paule anganga ia maua sula. Lo fuanga i lai le. Leo lo tau si di o ma iei lau lani nei. Pātau tali me ei mātou pe a ei ma malau i lai mātou e le tua. Au te pole le tau si ngar toa ina. Ma tua ale o tara muli muli. A whaisi toa kua le tau tama. Ia o toa wa lofa se, ia o toa wa lofa iai. Ia e ala whai ame o e mana iai. Ia e maguia lau malanga. Pau alme whanau no ai. Wai sola ele ite si o tamaitia o ngai a te oi. Ia maguia tere lau malanga si la. Ele ngalo oi le kato mafutanga whaafutai. Thank you, everyone. We're just going to make it short because of time, and I know my siblings will want to come up with their children as well. Just to pinpoint what kind of mum it is. Everyone's mentioned Oreo. Mum doesn't like anybody. She will open her heart to anybody. So this is so wrong, this is so strong. Even if they're not even related, they will not allow us to serve in my title here. Mom honestly feels scared. Growing up, even till now, it's the way we look. Presentation is very important. If I'm not in there, it's yaki hama maki hai so bad left hand. I saw my she used to dress us one by one. That's how fight in the sitting room. Or for squatting, fire lava, that's how fight them. And we don't maki na fam game. Sa ilong mo mahirap ako makina. Sa ilong mo sa walfa kasi ka. O ano ko fam makatolo. Especially me, because I live at home with my husband and the kids and my two little sisters. Oo, for me, so ko was yaki ako malabulab. Ako sa bali may dumalafal. Isa fa ako, umalo fa ke uma, sa fa ilong makingahin mo fa ulan lang skaligi manang ko fa fakatali, o sa bali la ako de ba ko ke uma loko ko le asimia. I felt como los ojos kam giki. O sisima ko. You can tell by her eyes. Yeah, I we would go back upstairs to change. So I often call him especially now everyone's married and moved out. And after the rosary St. Mary's Palisi. We sit at the same chair since we've arrived from New Zealand in 91. But we've only extended the chairs 3 rows back with our children. When we get to church with Mum and Dad, I have no excuse but to be there because we live together. Where the rest of the kids, her other kids and their partners and their children. Mom, we'll try and use you for corners. I'll call you for your dad. If you father, some father, you'll find I have children. Mom, you look Mama. Thank you. Thank you.
Everyone, my name is Lakai. I'm the second oldest Mareta. Now this is my little family. My wife, my beautiful wife, Mabel, Michael, Talia, Michaela, and Maverick and Matai. Yeah. Well, I was going to let my kids say something, but there's not much time, so well, not going to take too long. My mum was loving, caring, stubborn, perfectionist, but also proud of her husband, kids, grandkids, family, and her village. Well, Lakai. Mum will always bring our family together. And remind us that families always come first. Every time I would leave Mum's house, she would always say, Lakai, wai whanei ka maikina. And never fails to say, I love you. Or sometimes she would say, well, I'm like I ain't. And then I'll yell out while running, I just take after my whalakai side. And then she would say a lot of other things that I can't say right now. Mum, me and my little family here, we love you. We cherish all the memories that we have. And my wheel marama. We're the younger siblings, so we're just going to quickly go through it. I'll say the lava party and we'll have a noa. O au lona tolu o le whanau Mareta no Pavao. O au tai Julie. My husband is Pesica John. Numali is your whanau o Jordan. Janaya. Justice Malita. Joycelyn Grace. O Johanna Ivy. O le pele le nomatua o Jordan. I may say o Joycelyn. If I may lava le motua, o lana tama lava o Joy. I fa pe mato tuai atu I lato whale. E vili atu lo motua. Whioi, whio si o whana. A fa pe atu tali atu. He se ki lingi lo whale, o whaikanga mai. Fa pe, kunga mea maika maiki. O whawhanga ka maiki. O le loto lapa, o le whatu. O si a whana. O lotina, e le whamuenga. Whaolanga luenga. O le tau singa mātou le whanau. O mātou whanau. O le tō ana ia si o tina. Le vaenga mātou. Lava lava. So se mea, silingi mātou whale. Le ote o le mātou tinale. E le mana o le mātou tina e sasi se mea, e leanga se mea. E le manga o se mea, e leanga, pia pato o le lotu, e se le ote, I le whale. Vai le me lea, vai le piango dad, vai pese o le lotu lava. O leo mātou pato tua, e mau le me mātou tina. Iu lava e le lo pope mau I mātou tina.
Ai sili atu lo to popo matutina. No, la inga matutuma. Ai lau mai losa leo matutina. Pero ia o se lo to popo maui. Hafi oma ma so te una ma wai so tsuli e lau ma ko losa leo. Pai ma ko te pai mercy. Ole asa lena, palawina e. Ole te tau la te vai mercy. Lama ba te tau ai, ki a se Christina. Pata i lava ia le tua, le wala au lau tina. I le nei lava, la as, le aso lena. I le te tau na mato puno wai nei. E te salo, e ave ese ma i whainga mato tina. O le mato tama, o le ulu mato ainga. A whamailo tina, i le mawhainga i oi le ulu pelai e ise ua. O lo tina, o le ua le mato ainga. E ngai, i oi lo tina, so se mea. Whainga mato tama, pa so le whainga. O le mato tina, o le ngai, i oi le hapako ainga. Malanga ainga, so se mea hafa. O le mato tina. O le alofa. E whai whale me lawe matu, tainga matu tina. E whai mai. O le alofa. Tuli, really ka maiki. Sa mai kupe. O te alofa la nei o. Usu matua nane. E really atua. E whai oisoli. Aga e whai mam. Kupe. E whai mini mai dad. Lafa mai ko kupe. Uma wawe avi. E whawetaia nei o uso. O tuanani, e whai atua ma mai. Pesa o ke laku. A whapene mai la. O ke whakumu lau. Pesa se le i kai loki ngā. Whawhetai le whatuatua lo tina. O leo ma tō manui ai. Mam. Whamangalo mai. Ma tō le whanau. Whai e sau i na alu. E malo lo mai o mami, Mareta, ma wea tele lo malanga. Alofa tele atu mo oe, e le uma, e tu pea joy ma dad, le va aie mātou. Alofa tele atu mo oe ma, thank you. Hello, I'd just like to say a few words. About my relationship with my mum. I'll make it short and sweet because I know my mum was a short lady too. She doesn't like anything that takes too long. But me and my mum had a special bond. We had one thing in common. We had no eyebrows, you know. I was the only kid that had no eyebrows like her. So, my wife, I've got two little girls. My wife, Lissy. My oldest daughter, Joanna, my little one, Mareta. I'm the only one that's married to a different culture. My wife's Fijian, and everyone else is married to Samoan. So whenever me and my daughters come in, my mum will always turn around and go, "Oh, wa mai leo pula." Pula. She would just say pula to my daughters. She loved my daughters, she loved my wife so much. But she always said that my daughter was the prettiest one of all the grandchildren. And it's very true. So Mum, I'd just like to thank you so much for your teachings, for teaching me how to love, respect and care about people. I will never forget you, Mum.
till we meet again. Oh my mum, I love you. Hi everyone. During the week, I was supposed to write down something on my phone, but every time I come to it, I'll just cry. So I just thought I'd just freestyle. And 2 days ago, I bit myself on the tongue. So if I start to speak like Daffy Duck, you know what? Yeah. It's just a short one for my mum. Probably the siblings will probably know that I'm probably her favourite, her golden child. Did I use that to my advantage? Yeah, I did. And she's as a mother, she was one of the best mums. The only thing I'm really saddened about, because I got to spend 32 years of my life being raised by a beautiful woman, and I have 2 sons, Grayson and Rome, and my beautiful wife, Sia. My sons won't ever get to have that kind of love, but her legacy will live through my stories of her. Yeah, all I can say is probably none of you that didn't live in our household. One thing about my mum, she was the best alarm clock on a Sunday. She'll wake up saying, "Hey, ano lunga, ole loku, wakala afalifiku, wakala afuku." We'll wake up rushing around and look at the time. It's like, I don't say it's 9:30, and then look at the time, it's like 7:30, and we're like, all right, let's get ready then. But Mum, I love you so much. Look over us, look after us, and till we meet again, it's not a goodbye. It will be a see you later. Yeah, I love you, Mum. Hi, I'm Wasa. I'm the youngest. Just a little something about my mum. I'm mum's Ulavale one. They whanongo and ukungoso. My mum always favorites the boys. Always. Every time I finish work, she'll call me. I haven't finished it. It's not even 12 o'clock yet, and she's already calling me. Lassa, bring me my lunch and come home. And I'll be alright. And then on the way to buy her lunch, she'll be calling again. But make sure you buy Julie's kids' food, Lesia's kids' food. Oh wait, also Love's, Laka's kids are all here. Make sure you buy their food. I was like, Mum, I'm not a bank account. And she's like, do it. And I had to do it. She and my mum are the same person. The only thing I didn't get from her is that I did not listen. But she taught me how to love hard. So Mum, I will love Dad always and look after him. And I'll always look after your grandkids. I'm not married, but I will be soon. I love you, Mum. It's not a goodbye. See you later. O Maria le sama Maria sama whalawa aunga ni miwa Samoa. I whaingata ai a le hapa stau. So muna maupupu I le meisinga. O se umalawa na peo ai I ngā dialysis. E se mani ringe I ngā makua. I make okure bukonga. Make whaakari. Me whaakari ngā mātou ka makare. Ma ke oi whainanga vai. Ai ka ki hea lai ka ke ngofu. A ka whaanonga ho o ke ngia mai nei nurse. A o ke o ewa kura mām. Se o sai ne whakoa kāne mua e le kai kai. E lo whai me lang kala. E ala.
E o ike ai anga e whai anga. O akala ia ma whai apa ia a lau o mga o e wameanu mai ko e mga o anga i e wameanu ko ko e whai anga vai. Anga i fia sau e whai e wa ai ang kanchu. O mako uma. E me nganu ke mama ko. Ma me kena lo malanga. Kena lo whakene mo oi. Kena lo oi. Kai ao e pay o breakfast. I love you, Mom. Ia memulile anak whakitai ia anak whamado atu nui. Hoi ia tātou mori mau ia ai te tauwai. Kona o le soifua. Ia maniaro whare atu o kuai e ala le riti nā nei. Ia lan mori ia ile anak whakitai mori mau ia whamado koi whakitai. Ai tātou lua lava i toa ia nise fo i whakitai. Mori maua o saunofo i we sa mori ia nei mori mau ia lofa. Le lau o mai a tātou mori mau, tātou i mai la ia i le mori mau o le tuspa ia lea na la ia i le nei tina, tātou whatalofa i le folo le nei asu. Whaawawaila tātou sauninga o le Poutu o le tauranga pai o le misa. E lau tala o wai tātou ki taunga mua ia mai ia ki taunga mua. First reading, a reading from the book of Proverbs. The woman of character, where is she to be found? She is more precious than a jewel. She brings only good, not evil, all the days of her life. She is like the merchant ship, which brings provision from above. She gets up while it's dark and feeds her household. She is full of energy, and her arms show her strength. She knows her work is successful, and at night her light remains unextinguished. She reaches out her hand to the helpless and gives to the poor. She is strong and identified and looks with confidence to the future. She keeps an eye on her household and is never idle. May she enjoy the fruits of her labor, and may all praise her for her works. The word of the Lord. Responsorial Psalm. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. Response. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. He leads me in right paths for his name's sake, even though I walk through the darkest valleys. I fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Response. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Response. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life,
and I shall dwell in the house of the Lord my whole life long. Response. There is nothing I shall want. Lona lua le fai tauina le afionga pai a le atua. Sa tau te mau mai lea lua Timoteo. Na mata koe wha, a mata fai tau le fai ko ono, se whangata le balu, so si i le se fulma le balu. Whafonga le a fai tauina. O wau, wa whamalingi na nei lo toto. Wa lata ona po o te anuai. Wa o tau le tau le nei, wa winu iti. Ia te au le tau simionga. Wa o tau fi le whātutua. O le nei, wa te wina mo au le pale o le amia tonu. E fwina mai a te au, i le lava aso e le alii, le whamisunona, amia tonu. E le ngata foi i a te au, o i la tōu ma lava, o e fia i lana whaalia mai. E lawe ai mai foi e le ali i a te au i ai mea leanga uma. Ma whaola mai i a te au i ona po nei, i ona pālo i le langi. Ai a te i a lava le whabi inga e whababao lava. Ameni. Le upu ali ali. Ta tō tutu lai mo le evangelia. Ia whātasi le alii ma o tau. O le whoranga ma le mangaria pa ia na tūsia e Ioane. Lea li ia vi ia oe. Ioane lo mata ko sifun martasi, whorfola mai le whai potolu sifuma le dua, i le wha sifunu ma le lima. O le matua, ua tangi Yesu. Ua tangi Yesu. Wa foi Maria i le mea sa ia Yesu wa vai mai ia te ia ona whapau mai lea o ia i ona vai. U whape mai ia te ia lea li ie. Ana i nei, o ware o tiro o tuangani. Wa sira fia Yesu o ia wa tangi. Mai utaia wa mai ma ia wa whatangisi ona ti ngā tene lea o lona fine ngalo. Ma ua atu lava o ia. Ona whaape atu lea, o whea na o tau tuina ai o ia. Ua whaapea mai la tau ia te ia, lea li ie, mariu mai ia, e te sila i ai. Ua tangi Yesu. Ona whaapea ne ai lea o iutaia, whauta i le tele o rona alofa ia te ia. A uisi o i la tau ua whaapea ne, e le mawhai ea e le nei tangata na ia whapupura mata o le tauaso o na wawao fo i le oti o le nei tangata. Ua toi ti ngā tele le whina ngalo o Yesu. O na o lea o ia le tunga mau, o le ana lea, ua tuina fo i le maa i lona ngutu. Ua whetarai atu Yesu ave e se ia le maa. O na whai mai lea ia te ia o Mareta, le tua whine lea ia te ia, lea woti, lea li ie, o ina manongi, a wā o na pō whale ni. O whetanai atu Yesu ia te ia, pena o le whai atu ea ia te oe, a whai e te tari tonu, o na i loa lea o le mamanu lea tua. O na lato ave ese lea o le maa i le mea na tuu ai le wot. O na tepa ai lea o fonga o Yesu wa whape atu. Lauta mai o te whawhetai atu ia te oi. A wawe e whawhefonga mai ia te au. Wau i loa foi e te whawhefonga mai ia te au i le au noa. Ai peitai wa o whai atu ai. Ona o le motu o te ngata o loo wanga mangai. Ina ia tari tonu i lātou,
ua e awina mai a. Ua ia fetala i atu ia upu o na alanga lea ia ua leo tele la sa loe, na sau ia i fafo. O na alu ai lea i fafo o lea na otsi, ua fusifusia o na vae mo na lima i fusi, ua fusi fo i o na mata i le solosolo. O na fetala i atu lea o Yesu ia te i lātou, tatala ia ia te ia, i nā tu atu ia ea. O na whātua tu ai lea ia te ia o iu taia tō tele. O i lātou ia na o mai a Maria, ina wa lātou wa ai atu i mea wa whaia e Yesu. O le tala le lei a le ri. Ia vi ia o e le ri o Yesu Kirisu. Tulona tama ainga. Tulona olo tapapau. Tulona le ainga tawana. Tulona le falefitu o le ainga tawana. Tulona oe le faleata. How do we understand or comprehend the love of God at moments like these? The story of Jesus, Martha, Mary, and Lazarus begins an answer. Two words at the center of the story may be among the most consoling in all scriptures. Jesus wept. These words connect our feelings, validate our tears, and correct a common mistake. Strong faith does not keep us from grief or override the intense feeling of loss. Rather, faith allows us to enter into grief freely and fully. When we mourn, our prayers are the purest of prayers. These prayers lay a wounded and broken spirit at the feet of God. Our souls seems empty. Even in such emptiness, God draws near to us when we suffer, when we mourn. God is vulnerable to our pain, quick to shed tears, and acquainted with grief. God is a suffering God who feels the sorrow of the world. The fact that death is not stopped does not mean that God is not present. The fact of faith is Jesus walks with us and holds us and cries with us, died for us, and eventually lifts us up. The central fact is found in this simple declaration: Jesus died the death we fear and freed us from the fear of death. When a parent dies, especially that of a mother, we lose part of our beginnings and our security. The world is definitely different without a mother. But even with that difference, there is hope. O le a whata ia I maumau au, o pa ia sau mata, o e le atuai, le mana ma le malusi malava, o le atua le tama, o le atua o le alo,
ma le atua le anganga sa. O lo wha vai ai le nei sauninga pa ia e wha ma vai ai i le mea alofa o le ola po le soifua o le tina ia Mareta, Penese. Le fio oe le tamafa vau vau pa lava au. Le nofo alo ia Mareta, le sina, to Mangalati, to Efu Juliana, and I Matthew, Daniel, Ilasa, ma Maria fa peo to wainga, fa tasia I mainga dua fa noa, e fa sino I apata faleatai, falatai. Ta lolo ia le viinga o le atua, I le lango matua, I pa ia o tonga sa ia, le au whainga luenga tutofi, a le atua I so se whata whaitau langa, o whioi o le tala le lei. I le whaitau talu sanga tangata karisiano, e mo'o, ina ia maua e le anganga o le ua mali u le file mu. I le tali tongunga wha a Polenisia, a se le tunga mau, e wha so sa le eitu. O nei mau e e mawhai ona tu whātasi mea lua. E mana o mia e le anganga o le tangata o mali u le file mu. O le file mu e mawalea I le nu moni I le langi. O le tina ia Mareta, o se taulanga tātou te momoli whātasi, ma le taulanga ola ma le paia, o lo tātou whaola I lunga o le kuluse I Kalevalio. E ala lea I le taulanga paia o le misa I le nei aso. Se taulanga mata ngofie, taulanga I lona soifua, I lana tautala, I lana mio ai whaasiri ai, lona whātua ma lona alofa e pei o na tātou whaalongolongo I ai moli mau. Whai mai le whaupunga e le eise moni a Samoa, e whapei fo I e le eise moni a Papalang, o le moni a o le moni. Ma o le moni fo I lea, ua wala ai le tua mo I tātou uma. A tonu o le anganga lea, o le neitina I lana tū malona whātua na walauina ai o ia e lona matai. O aso whāpenei, e lu I tau ai lo tātou whātua. Pai mai le tūsi, na malingi lo I mata o lo tātou whaola I le maliwa la salo. A wā o aso whāpenei, wono ngā ai le mawhauwhau. Ma e whaingo fio na sapi ona o le vale alofa. Ai a whai o le a oto mai na o rute o whai ngā mea mō le tai au le nei. E le te tauia o na sapi, pe tutulu tātou le ainga, ona o le maliu, o le wala aupa ia le atua, mo se sa pele ia I tātou. I le nei tai au wa tātou poto, I le whātua ma le tali tonunga, I le ola e whāwawau. Ia tātou tali sapaia ma le anganga whāwhetai, le mea alofa o le ola ma le soifua na whoa I mai I lo tātou ainga. Ia tātou tatalo, ia manuia le whainga malanga le tina ia Mareta, I lona matai mo lo tātou watua. Ia tātou pulu lima whātasi, ia maua se whaama whanwhananga e le tama ia whalawao. Le nofua alo ma le ainga atoa. Ma ia mu le nei taulanga. Awa o ia lea e whawai le whaama whanwhananga sili o le atua lea. Ina ia mawhai ai o na tātou tau ave le nei awenga pita ama le whaingata. I lo I mata o le whaanonoa. O le o mata o le alofa. Ma le lo I mata o le whaafetai.
ma le whātua i le tua. Awa o lona ano lea na maliu lunga le kuluse. Ona o lona alofa matalasi. Ua toe susu o ai le langi ma le lalolangi. On behalf of your dear family, dear Mareta, last Tuesday on the feast of Saint Faustina, at the holy hour at 3 p.m., God saw you getting tired. This fight was not to be, so he sent an angel to you who whispered, "Come with me." Dear God, we thank you for giving us this beautiful gift of a wife, a mother, a grandmother, a sister, an aunt, and a dear friend, that with sorrowful and with grieving hearts, we give back to you. Thank you for she had passed this way and enriched our lives with the healing touch you gave her to share with us. If we give her back to you, we give her back to you with hearts of thanksgiving and gratitude, that we walked and shared the story of life with her. Bless us, dear Lord, with hope and healing, for we so quick to question, so quick to worry, and so slow to believe. Give us the faith to trust your love, even in the darkness, even through pain, as we place our dear mother, Mareta, in thy loving embrace. I'd like to conclude with a small encounter that I had recently of a woman that called me and said she wanted to see me. So I went to her place. And what she asked of me was, she wanted to prepare her funeral. O le walau o le neitina, e manao matitala noa, e tāpenga lona toe sauninga. Never have I asked as a priest of someone, for she wanted not her family to worry. E le manao e whaatinga inga siona aina, I le mātala noanga e tāpenga lana sauninga po o lona toe sauninga. O maea na whaasolo le polo kalame, I li inga, whaitaunga, ia ma le tāpenganga o le sauninga atoa. Na uma, na mawhaatofa, ai toi whaatea mai a te au. Tasi lava le mea te toi pātele. I le aso lo sauninga, a mai a lau launga, ngai alula ia e ku ia se kui I lunga o lo kusa. No whaatea kula ia I pe aisea. Why do I need to put a fork on her coffin? And she said, look, my family throughout my life take me out to nice restaurants or even dinners at home. And I always look forward when they tell me, cleaning the plates, they said, keep your fork, for I know something nice is coming, ice cream or a cake. So I wanted to tell my family that something nice is coming. I am meeting my God. Ato no le talo le nai le ne yaso pe yo na tātou whaalongolongo I moni mau. I mea tātou te oto mai le soifua le neitina I lo nā lofa e whaasidi e lo na whaatua. Ua lua se fulurima talu o na o ngā lue le neito whinga o se taulanga. I le tausanga mua o le nei ngā luenga sa walau wai le atua I lo tina. E masani ai la ia te au I le nawai taimi na tofia ia au o te sau I le nei kuleanga o Parramatta. Mai o le fiafianga ia te au I aso o raititi I le tofinga o te fiafia pe a mai a misa o te whaatantani maitua e whawhenua I le nuu o le atua. Ia e masani ai tātou I o tātou tangata I le whiasoni le whaiwhiau. O te manatua lava le neitina I no nā lofa. E se le mana I o le soni a Mareta, o le soni paia, o le soni a le tina. A o le soni a le tōtele,
E o aku e songi aku. Ia matau whase e le whaiwhea. Mareta whawhitai lau soni pa ia. Whawhitai me umau e whaia mo le atua ai mai se sio aina. Pau le tatalo o le nei whaiwhea au mai mātou uma. Ka mala lau whai ngā malanga. Ia walau mai no matai. Ia te oe. Awa e tā pena. So I'd like to conclude, in a very special way by putting and giving you a fork on your coffin. Ia le nei taimi au tātou tāpenga atu le tātou taulang pa ia misa. Tātou te moli e tālu sanga. Lau tele o si o tātou waina. Te moli o ai ia le Eucharistia. Ia ma le waina. O le taulanga lea po le tātou mea lofa moli tinai lana whai ngā malanga. Pray for those that are affected by COVID. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Pray the young youth and students that have had a tough year. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Pray for the sick. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Thank you for Mother Penese's life and all the years we shared with her. We lift her to you today in honor of her good we saw in her and the love we felt from her. Please give us the strength to leave her in your care and the knowledge of the eternal life through Jesus Christ. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Pe tolo mātou tu mai whakafonga ia mātou tāu sanga wa whaaleo nei lumo la wa whiu. Mātou te tuina atu a wau mātou whaaleo matangi atu. E ala atu le suapo Iesu Keriso lo mātou wali. Amen. I'm
tua i o tau te talu, ia tali le leia la tātou ni tau langa i le tua le ona le mana uma. E te rea le tau langa le o ni wha, o i inga manuaro na swanga. Ia ngā whunga tātou le tātou Le tuae o le alofa, ona o le nei tau langa, ua e kukulu e se inai le anga sala o mātou tina. I le toto o Yesu Keriso. I lo alofa, ia e wha atoa mea na e amataina i le vai o le baptisonga. O la mātou o lenga le nei ono Keriso lo mātou wali. Amen. Ia patasi le lima oto. Ia patasi o ia maua. Ina si o ia oto loto. O patasi ia e. Yo laso ide ani. Ia tato whawhetai le lilo tato watua. O se mitanga whae e moi mātou le whāwhitai atu i ate oe, e ala atu i a Yesu Keriso o mātou wani. O ia lea na tautu mai le oti, na tawha ai ata o lo mātou wha moi le tautu. O le whānoa noa, o le oti na tupu mai ai le wholawholanga pia o le ola e whāwabau. Le li e molo nu whātua o le ola o suia, e lei whāu maina. A oti le tino lo mātou no whaanga wha le lalulangi nei, mātou te maua se no whaanga e whāwawau le langi. Ma le ala lea mātou te au whātasi ma le au wangiru mai le langi, e vivi i atu i loma malu, a mātou au wailo lātou pese na whaitu mau i lo vi inga. E paia le ni e tua, o tumu le langi ma le langi loma malu. O le inga i le au ki tōrunga, ia mamia le fio mai te wha whaoleri. O le inga i le au ki tōrunga. Le li e o mutuai po, pa ia lavo nganga o paia uma. Ia e au ina mai lo nganga e wha paia nei mea lofa. Ina ia vea lato moi mātou o le tino ma le toto o lo mātou o li o Yesu Keriso. Hau le tuina ato e le oti o se oti na ia talia i lona lava mani e. Na tango e le areto ma vatu i ate o e le whawhetai. Na topi e ia le areto ma vatu e ia i lona au soo ma le whawhe atu. I nā te taupia i ai o tau uma ma ai ai. O lo tino le nei o le aho i nā atu mo o tō. Ino wa mai le tamo patanga na tango i le ikuna toi watu e ia i ate o le whawhetai ma le viinga. O tu atu le iku i lona o soo ma le whawhe atu. I nā whetanga pia i ai o tō uma ma whinu mai ai. O le ipu le nei o lo toto, o le toto le whianga i ngā pōu ma le whawabau. O le āwhamani i ai a mo o tō tangata uma, o le whamamalawina o sasa. I o tō whaia le nei sāminga o whamatunga o a. Ia tātou whailo atu le misterio paia o le whātua. Nā maniu Keriso, toa tu Keriso, toa e whio mai Keriso. I le whaamana tunga o lona maniu malona toi tu. Mātou te momoni atu i ate o e le tamai, o le nei areto le ola ma le nei ipu o le whaawatanga. Mātou te whawhetai i ate o e, ina ue alo ia mātou i o luma māua ngātu i ate o e. E so ani mai ate i mātou uma, o e uma mātou whaanga i le tino mo le toto Keriso. Ina ia whātas te sia mātou le māputanga e tasi e le anganga pa ia. Nari ia man tulau e kalesi e le langi atoa. Ina ia mātou lau ma le alo whātasi Francisi no mātou ta māpa ia.
Mitsen no watu e o mai tu ai ka sa uma ai me solo no o poto nei o luma. Ye mana tua Mareta ko e malawina mai le neolanga i le baptisonga no ti fatasi ai makariso e va pena o mautofi fo o ia e lona to e tu. Mentua matou sa matua fafine o foi atu la to malolonga ma fa mo le to e tuai. Talia la to fatasi mitanga ta mali li uma ile mal malamba o lago fio. Ye no famai ate mato umala. Ine mato o nga mato te wai fatasi le online fa va. No Maria le tnata po le tu. Joseph paia la tan. Fatasi ma apostolo mo le au paia uma. O e na fatino ina lo finalo ya nga tupu la ngau. Mato te fia bibi no fane ne fatasi mai la to mi la fio. E la atu la walo o Yesu Keriso. Le to mama mana yo fatasi me ana ya te ya. I le mafutana manea na paia. O le inga manu manu ato wai la wafio. I le whawau. Tātou whāleo i le angana whāitai le te talo nā wā o lo tātou whaola mō i tātou momoli fo i le nei te talo mō le tina i lana whai ngā malanga. Lo mātou te mai o langi, ia pa ia lo sofa, ia o mai lo malo, ia whai alo ki ka ngaro i lana langi e peo le whai langi. Ia e whai mai a te mātou le asu nei, a mātou mea ai e tau le asu. Ia e whamanga mai a te mātou i a mātou o sala. E peo na mātou fōi na mātou whapanga i nātu. Ia e wāngara mai a te mātou. Au fōi te te i mātou e pāo so songa. Ai la mea i mātou mai leanga. La mea i mātou le lia mai leanga unga mau mai a te mātou. Te while mui o mātou wasu. A sao mātou mai leanga sala ma pui mātou mai atu nganu mauma. A mātou whātatari atu ma le wha moe moe fia. Mo le fio mai o mātou whaola o Yesu Keriso. A wai o mālo, mana marmi inga e o nei, i o whāpau. Le e Yesu Keriso na e whetalai atu i lau au apostolo le nei aso o e whetalai mai i tama whawawau ma le ainga mai mātou mua. O te tu atu i ate o tō lo file mua o te whoi nātu i ate o tō. Awa nei e sila mai a mātou ang sala. Ai le wha atu o lau e ka le si o poto. Mai e au mai mo i mātou le file mu manatasi lo malo. Le ua e soifua ai mo le whāwawau lava. Amen. E ate o tōtu mau le file mu o Keriso. Whapela foi mano wanganga. E ka mai mā moia le atua. E te ate sina sala lalurani. Alo whamai a te mātou. E ka mai mā moia le atua. E te awesea sala lalurani. Alo whamai a te mātou. E te mai mā moia le atua. E te awesea sala lalurani. Tuina mai a te mātou. Whautoi le tamai mā moe le atua whautoi le na te awesea ngā sala le lalulangu. A mui ei lātou o walaulia i le nei tali suanga. Le e o te tea ngā le whamai o whare. Ai tawa o sa whetalaina. O mālo lo ai le o lunga.
Training tahun umay yung sila malsing po in sama may may mauma may Australia. Umaris sa gusto nga sa lililang tapos susun malos po yung siya o diba ay nga wala upanap ay tito iyan di Sao Paulo in Australia. Malay na o may hindi pa. Iulela. O may na wala hindi ito. Ay so yun. Popo ang alam na yun o may sakit. Mai po ay mai mamet. Wala mai itong oficial. Ang fa'ala nila. Ele mo no fala ang suka mau. Ay so ele tomato mafai. Bahal mali tayo no na nagaluto. Ulit mo mau la still na. Ayan fatila tulama ya palma omal malfana ya lo fati fo ina yuso papa masano uno ide Australia ya okay love you all darlings love you all Sama-sama Salonofo Fatasile Neolana Aolenei Uabana Aomina Oe Leova Taua Leo Meo Mamoe Uabana awina ne oe ele supu ile lani o penina o ela sasi Ele fala dia de sanina ia o te Alawatu Sultan Waina Isideo Ya de yelo de foi mo foi com a tal mulher aí na lua do mulher foi de ngana a fitai ma de ngana pa malo ya to wa yo mai amaya de Pastai patele mulmata wa noa. Wana li fasi silanga mole malo le afia. Amai ali tatu sauninga. Ole fanua ole a no fuma waile tina ya Mareta. Or Pine Grove, Mission Berry, Great Western Highway, Salo Sila Fia Umai Oto, Le Cemetery there, ya Tato Teanga Yakiai, Amaya there. The Sauninga Mareta, Ilonatunga, Ya Onatato, Maile, Faisifa Malustino, Ile Ho, Le Fakasa, Emeten.
Yo mato fasi lama lea I le ava ma le wharo lama whaatai manuia toi sauningo Mareta whaatai mo lua no pate. Pamalu whaatai ia Ia tuli doa le pasal lama dia aku boleh whai no fie ma whaatai le tua o whaako I sa leo leo mai asia si mai le manamani lea tātou te iai a wā e soro mua iai tātou le leo stai tu la punu ia ai whaatai ma vi ele sua ko lo tātou matai ia leo mai a le tau lama whai a ni sai le ia asia si mai ia I leo a wai tau ta lava le sala na auto sila fie le super fai fia ngi ko mi mo ko la sala e va mani atu e le ma fai ona tato wo mai o le tu ma ai se a ona o tu la fono na auto sila fia ia o te vala watu le ava man fa walu I su tato waina wala vale te ma aina na dua ia tato teo ia mas maleo fai na duenga ia ali tuk te leo tātou ia whaamani atu tātou peloa I pai le ol whaatani mai a ua le tō tāmu mawhasiri o mātu watu ai whaatani mai tātou I o a lea la mātu o whātou whai mātou masui o I tātou uma e whātou whai tina whai tete ona o te iloa o lo whewai ia leo o le litula wa ai mai ko solo ma tato ia na tu poila e se fala lave a dewa pa I wi manuia la tato saminga o se tu alalo le ia me se fa kita ia tu o le tato saminga muni e ana fa kita ia le ala ko atu le fiuma ia pa tele le ti fa maina le saminga I le yaso I le talo pai o te wala watu po I o uso I le tuwhinga tātou whaatasi le nei sāminga ia ai mai se po I le au whawhiangainga ia I sumai whai te au o lo tātou whaatasi a whio mai tātou tu whaatasi I le sāminga le ataitai le whio mai a pātele ia e wha umai ma tātou whaatou whaatu le tina o tātou solo atuai la ia I le aho I le nofuanga. Thanks very much to all of you. For being here, it's a long service, but thank God, that we have the opportunity to say goodbye to Mareta, who is dear and will dearly missed by all of us. As was mentioned, for those of us, the immediate family, we'll be able to go to the graveside at Pine Grove, but please do not come to Pine Grove, because there's lots of restrictions there. But you're all invited by the family to join us for a cup of tea. And something to eat, after this, so you can head from here to the hall and just wait for us. We won't be too long. And we celebrate, in our beautiful tradition, this precious gift of life. Thank you for the great honor to all of you, and not of the Catholic faith that has been here. My sincere thanks and my sincere gratitude for you joining the family and myself in celebrating this Eulogies. Ia leo whainga lunga le tua whio mai tātou whaamawai le tina nei a taitai le whio mai a pātele reti ia le sāminga mō. I believe Mareta deserves a standing ovation, and may I invite you all, and actually I will make you stand for another 3 hours today. Papopo ni asua awas polau ele tua. Ela le sol tato potoma. Uptama vai tu kalau tafai fao sama awot tanwa ko sana. Ke rongo ya sama wa tu tuanwe. Alu foi tastu potu pofonti. Pai mai awot tanwa lele awal lele asfao tu ba ko ni tu ye seba. Awal le yona fefe atofana. Mareta o maleka o te fatusa o le fitu pula e te ngane le pua o le tau pa le mula o le ngani
e le mawhai na tinea rana mamu titi. Mareta is a star. Even though the clouds of the night and the darkness of the night will never stop her shining. The solar, our life to world to Samina. Se o tato moi whamawai Maritina ya Mareta. Ua wala ia ino lutai. E whai no atu ai tato walofa ia te ia. E whamawhan whanai fo i tato o whamawau. E whamaro si ai i whamoe moe mare mautinoa. E toi whatasia i tātou le lofa o Keriso. Na manu malo, ua toi kano ai le oti e whamawau. Tātou talu watasi le salamu e mua stuman tonu. Le li o lau leo leo ma koe o i. Yes, leo, sabai. Mareta lived her life with total dedication and sacrifice. Na le namu luma o le tua lau soifua tautua I so se unanga I titi man whatawa. Sa I tautua mai awauna I le tua I tonu o lau aiga. O la le kalesia. I myself needed to know she was one of the blessings in this society of Australia. Ia somitia I o ponga isu. Le namu le lei o soifua whaitaulanga I luma o le tua. Nalie, o malini no toto mo mato tina o malini. Ia tani leo ia ia ruma. Tatu tani fatasi. Le alie ia matua. O peio le fuefu ma le fuefu mato. E peio mutia o mato waso. E peio fuora. E alofo fo mai ma alofo muti vale mai lali. E tani ngese lo ntosa. E tele fo ilo na lofa. Le alie ia matua. O peio le fuefu ma le fuefu mato. E peio mutia o mato waso. E peio fuora. Ia tātou tata. Leli. Le tamai o mātou tuina, tūna mātou tina, pole tua whina i o au paia. Ua mātou tā awhi foi e toi whātuina o ia I rasa o rātaanga. Whātasi mai rātou uma na maliliu o ia Keriso. Maora ia whātasi ma Keriso e whāwhau. Leli ie. Whāwhau mai la mātou tata. Ia tani lea la mātou tina I parataiso. Ia whiwhamawhan whanai foi mātou I le whātuatua o mausani. Mātou te whiritai ai uma ia Keriso I le maftanga malau fio. Whatasi ma lo mātou tina I whāwau. O le mātou talo le nei. E ala ia Keriso lo mātou mori. Amen. Ia whātasi le li I mautou. Ia whaifu mai langi le whaamianga le atua I atu o tō uma I le swafa o le kamā, ma le alo, ma le anganga whaia. O inu rā tātou taulanga I a tātou o le whiwhia ma le manuia. Le tuai whātai.
Do it more. No luena fatina